Hmm. Bu çorba bittiği zaman büyük şefin şaheseri olacak. Beni bu iğrenç kokulu şeyin üstünde niye bağladın? Harika elbisem senin yüzünden yağ kokacak. Benim çorbam yağ kokmaz. Büyük şefin çorbası dengelidir. Seni yeteneksiz. Sen göster kendini. Emredersiniz. Uğur böceği. Oldu. Hı hı. Ama kırılmadı.
Hani ne yapacaktık? Şimdi ben artık tek başıma yapıyorum zaten. Sen biraz kardeşinle oynayabilirim, değil mi? Hayır. Az kaldı bebeğim. Bekle bebeğim. Mama vereceğim sana.